abro जों detail salaika teibo जों saimaka abon puila sekang chini tipra hastego chini taku kroksa langma tolangka जों खोनाका विश्व कुमार देबबर्मा बनि बयस 50 bo chachu subolgorni abo hejamara adi block laigo simna botini COVID-19 coronavirus manjagui bo Sri-Lanka amni bo sing belai khene kha khamjak te wana laijak sing saimaka ini Biswa Kumar Deborma bo Tripura tongmani no phiaba boni basla Komoljit Deborma bo Bengaluru porai tongo bo khra chhatro bo Bengaluru ni phaigo bo phaioi bo no phaibani जों saimaka te bo last bono जों negative जों makha phiaba bo 3-4 दिन বা 5-6 दिन bo naw tongkha apo bo kuno positive maje ekho phiaba जों abono saimaka je bo যখন den Bengaluru ni phaigai bonaw thang tongikha aporno boni hoite bo manja khana bor porego जों nukha tini Biswa Kumar Deborma bo kisa sori du bol sin saimano sing report makha bo waisa stroke bo ongjak tei bo boni kisa problem tongo boni kisa rogi जों abo manja kha age boni rogi tongo hypertension bo ngi tongo obongi boni heart ni kisa problem tongo जों khanaka awni bagui tini bo COVID-19 majagai bo boni langma tolangkha abele khe wanama sungsa tebele ki krima sungsa awni bagui chini sarkar top theke je जों जे घोषणा खाइमानि जों बन रां रिनाय chini sarkar hoite abo mannai je chini sarkar raijani mote जों tabo obo sanamsugo chini hastego Tripura hastego chini COVID-19 coronavirus belai barai tongo tabo chini khobor makha oi aste 40 hai chini positive case maga tongo o salbrungno abo barai tongo abon boge an koinai jotto chini hasteni taku bukhorogno toma Tripura toma wansa जों जे सरकारनि जे रुल खाइमानि नियम कानुन खाइमानि abon manai matolai nai tafono जों saimano Tripura raijogo belaikhनो wanama sungsa teibo जों khnaka tabo kabangma chini hatani haste tonai rok chini migrant labor rok bo student borok phainani nai tongo जों tini salaika detail salaika aboni bagui tam khaina khaiya tini boni bagui ang abono sanamusugo jottono chini hasteni borok rok toma wansa toma Tripura जों जत्तनो chini सरकारनि जे नियम कानुन जों मानै matolainai ei social distance khai matolainai teibo जों nukha Tripura raijogo kwbangma chini hatani borok phaibusing phai tongo sabung burung phai tongo kebo gari bai phaigo kebo train bai phaigo kebo flight bai phaigo omaga जों nukha aboni bai जों belai sotorkoma tongnai bising chini pararogo जों tabo phano जों nukha kwbangma ang जों gurifor nugo chini borok mask hepazagia mask kamdagia abo जों nui tongo aboni boge ang koinai jottono bisa sincerely bisa tanakama tongnai ojaro belai khe jora hamia जों teibo wanai tongo tabo जों kwbangma district go chini sorkari babe जों chini isolation center plus chini COVID-19 ni hospital lok जों clock tongo abo जों takphano जों saimano prai 1000 upor chini takphano chini seat tongo bed tongo aphono जों tabo sabung burung barai tumani bagai abo जों belai wan laija